Тобуруокап хоһоонноругар мэниктэри-тэниктэри күлүү гыммат, ол оннугар оҕо кыра эрдэҕиттэн бэйэтин быһыытын-майгытын сыаналана улаатарыгар үөрэтэр. Бу кинигэҕэ киирбит сиэрдээх быһыыга-майгыга үөрэтэр хоһооннорун уһуйааннар, учууталлар иитэр үлэлэригэр туһаныахтара диэн эрэнэбит. Эрдэ турбут оҕолор Эрдэ турбут оҕолор элбэхтик да оонньууллар, хойут турар оҕолор куоттарахтаан ытыыллар. Эрдэ турбут оҕолор мээчик хапса сылдьаллар, хойут турар оҕолор кус сыынньах сыталлар. Эрдэ турбут оҕолор оол сөтүөлээн эрэллэр, хойут турар оҕолор таҥна сатыы сылдьаллар. Эрдэ турбут оҕолор элбэхтик да оонньууллар, хойут турар оҕолор хомуйаннар ыксыыллар. The children will wake up early. The children will wake up early. They play a lot of time. The children will wake up later. They are a lot of fun. The children will wake up early. They're playing with a ball. The children will wake up later. They aren't dressed at all. The children will wake up early. They swim and play on sand. The children will wake up later. They are only an dreamly. The children will wake up early. They play a lot of time. The children will wake up later. They miss the summer time. Ытанньаҥ герой буолбат, кутуйахтан куттанаахтаан куота-куота ытыыр оҕо, баҕачаантан соһуйаахтаан охторааччы ытыыр оҕо, моряк буолбат, летчик буолбат, герой буола улааппат, режими тутуспакка эймэнийэ ытыыр оҕо, илиилэрин да сууммакка иэрийээхтии ытыыр оҕо. Моряк буолбат, летчик буолбат, герой буола улааппат, оонньуу сылдьан охтон баран уурайбакка ытыыр оҕо, кыракыйтан аччыгыйтаан кыҥкыйданан ытыыр оҕо моряк буолбат, летчик буолбат, герой буола улааппат. A child who's afraid of a mouse, a child who's afraid of a frog, will never be strong and brave and as amazing mock. The child want to be a sailor. This child want to be a pilot. This child want to be a hero. A child who cries much time and isn't disciplined. Don't like him other children, who is dirty and not neat. This child want to be a sailor. This child want to be a pilot. This child want to be a hero. This child who cries when failing, who's always in bad mood, who likes to cry and is angry, he is not merry and good. This child want to be a sailor. This child want to be a pilot. This child want to be a hero. Баай оҕо, Сиидэркин түөһүгэр сэттэ аҕыс сиэбигэр бартыбыал иһигэр баай диэн үлүгэр Токуйбут тоһоҕо токууккай тобоҕо, туос тууйа соҕото, туой оҕус сотото, дьэбиннээх ылтаһын, тиит мастан хаптаһын, кэнсиэрбэ бааҥката, хоруопка хаппаҕа, алдьаммыт бытыылка, араас уон балыыҥка Сиэптэрин айаҕа сиритэ барбыттар, бартыбыал муннуга тэһиттэн хаалбыттар, баайдара маллара барыта быкпыттар, тэтэрээт, кинигэ, сордоммут киһитэ, үс хонук иннинэ үрэллэр бэйэтэ A rich boy, баай оҕо, our neighbor friend Sidarka, he has a lot of pockets and his school-bag is always full with very useful things. There are hair, curved nails, and remains from toys, even tea bags are there, covers of boxes and tins. Some pieces of iron hair, some broken bottles, and plenty of useful things. His pockets have torn, his school-bag is bad. It is a lot of holes in his clothes and cap, all the books and school things are dirty and not clean, and this is all Sidarka, who wants to be like him? Араскааммыт акыымчык, алдьархайым бырыынчык, дуона суохтаан атаахтыыр, дьонун наһаа накаастыыр, от үргэһэ барыаҕын. Отой баппат үтүлүгэ, сыыс оттоһо тахсыаҕын, сыппаҕа бэрт тэппэтэ, бачыыҥката хам тутан атаҕын кэһэтииһи ырбаахытын да халыҥыттан тиритэхтээн иэдэһииһи, отой наһаа чарааһы күн уота дьөлө көрүө, кэҥэс соҕус бачыыҥка өссө эбии өлөрүө, кумаар эбэ суох үһү, оччоҕуна барбаппын Мөлүйүөн, бырдах өлүү, аһылыга буолбаппын. Бу бэргэһэ куһаҕан, аҕалын панамката, бу чаай диэни быраҕын, булуҥ, эбээт, хомпуотта, атаах уонна бырыынчык, аттаныма акыымчык, тулуйары сатааччы, туйгу бэрдэ буолааччы. Танюша туһунан Тапталлаах сиэникээм, Танюша биэбэкээм, чааскыта суй-суһууй, ыскаапка уй-суһууй, шоколад биэрдэргин суй-суһуох этим син. Тапталлаах сиэникээм, Танюша биэбэкээм, сүүтүкпүн сүтэрдим, иннэбин түһэрдим, булката биэрдэргин булаттыам этэ мин. Тапталлаах сиэникээм, Танюша биэбэкээм, ампаарга тахсыахпын аҕал да тайахпын, алаачы биэрдэргин аҕалыам этэ син. Тапталлаах сиэникээм, Танюша биэбэкээм, эн хайдах өрүүтүн манньаны көрдүүгүн? Ой, кэбис эбэкээ, омуннаан этимэ, күлэрбэр онньуурбар көрдөөччү суох эбээт. My dear little Tanyusha, help me with washing up. Help me to put the dishes in cupboard and the cups. Oh, Granny, give me candies. When can I help you soon? My dear little Tanyusha, help me to look for needles. Help me to look for ribbons. I'll be very pleased. Oh, Granny, give me sweet pies, and I will help you soon. My dear little Tanyusha, I'll go to a utility room. Please give me my cane over where it will be kind of you. Oh, Granny, give me biscuits, and I will help you soon. My dear little Tanyusha, why are you so greedy? It's easy to help your grandma, not difficult for you. Oh, Granny, I'm not greedy. I don't ask anything when I have rest and play games. I needn't anything. Табахсыт, Вонюша көстүүмнээх, көстүүмэ хармааннаах, хармаана табахтаах, табаҕа хамсалаах, хамсата алтаннаах, алтана суруктаах Вонюша диэн тыллаах, ыраахтан да биллэр ыыс-буор сыттаммыт, оборон соппойон уп-уһун уостаммыт, оннооҕор тарбаҕа уоһахтыы саһарбыт. Ванюша алҕастаах, алҕаһа кыһыылаах, табаҕар баар дьааттаах, буруону бу муҥнаах, арыылаах сүөҕэйдээх, аһым диир быһыылаах. The smoker. Vanyusha has got a suite. The suite has many pockets. The pocket has got tobacco. The tobacco has got a pipe. The pipe is written Vanyusha. The pipe has decorations, but very bad he smell. Is bad from far away. His lips become longer, his finger a yellow more. Vanyusha has got a mistake, it's pity he is too young. The poison of a tobacco, he thinks it's very sweet. Мэникийээн мэникчэн Мэникийээн мэникчэн Михайлов Филипчан оскуолаттан тахсаатын олбуор аанын аһаатын ойуокталыыр, ыһыытыыр, оҕолору хатыйтыыр Ити ыты сырыста, илбү түһэн арахта, ол куосканы батыста уонна хаста да оҕутта Хаатыҥката баллайда, хайыһардыы хантайда, киэһэ тиийэн кэлбитэ ийэтигэр киирбитэ, уолуктара мэлистэн, тимэхтэрэ мэлистэн.